Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro po kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa KBP. Tamang oras, alas 12:03. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Maray na pagkaw mga tugang, inina po ang kataripunan kan mga darakulang bareta ngunya na pagkaaldaw. Aldaw ni Nueves, Petsa 23, kan Hulyo 2026. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga darakulang bareta, anot ang headlines kan mga bareta sa lado lokal. Aleco, mapautob nin dagdag singil sa mga masunod na billing period, wholesale electricity spot market o WESM, asin ancillary services charges, dakula ang darang epekto. Sangguni ang panlalawigan ng Albay, pigaadalan ang propestong ordinansa na magbabawal nin anuman na pagmidbid kan mga opisyales sa mga proyekto kan gobyerno. Mga kontrobersiya sa solar water system sa probinsya ng Albay o pinaabot sa DCG Benusa booster pump sa barangay Palanog kan Kamalig Albay, absent poon pa kan 2023. Lokal na gobyerno kan Daraga Albay nagpatanid sa posibleng epekto kan bagyong Quiapo sa munisipalidad. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. Vice Presidente Sara Duterte hinagad sa Senado na simbagon ang pagkaon kan defense team. Hirit kan kampo ni Vice Presidente Sara Duterte na bayadan kan Senado ang catering services kaini, pinitik ni House Deputy Speaker asin Iloilo Representative Janet Garin. Pagiging trial spokesperson asin private prosecutor ni Attorney Benjamin Tolosa Jr. tutukaron kan mga miyembro kan House Prosecution Panel. Duwang pigsasabing ghost project sa Taguig City ibinulgar ni Senator Ping Lacson. Sa ibang nasyon, Ukraine Army Chief dagos ng sinikadan sa pwesto ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa lado kan Karawato Sports, Pinay tennis sensation Alex Ayala opisyal nang kaintra sa main draw kan US Open 2026. Detalyes kan mga bareta, enot ang mga detalyes kan bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Magkakaiguanin paglangkaw sa singil sa kuryente sa mga masunod na billing period kan mga miyembros konsumidores kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO. Sa ipanlawas na payag kan kooperatibang ngunya na Aldao dahilan inikan padagos man na paglangkaw kan presyo kan kuryente sa wholesale electricity spot market na nakakaafektar sa generation charge na parte kan electric bill. Pero kay kasabay sa pahayag na nainot ng pinag-anunsyo kang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang paglangkaw kan transmission charges na darakan paglangkaw kan ancillary services o service charges o ang serbisyong kinakaipuan tanganing mamantinir na makusog maaasahan asin ligtas ang operasyon kan power grid kan ALECO. Matakod kay nipigtawan doon kan kooperatiba na bako sindaan nagtatalaan sa presyo kan kuryente sa WESM, transmission charge kan NGCP, asin an ancillary service charges dahil ta mga pass-through charges ang mga naunambitan kung saan pinagpapasa na sana sa mga consumer ang actual na kantidad na pigsisingil kan mga power supplier asin transmission service provider. Pinag-abisuan man kan ALECO ang mga miyembros konsumidores na mantang wara pa nin opisyal na billing, pigiin ganyan ninda ang gabos na mas maging maingat asin responsable sa paggamit kan kuryente tanganing makatabang na mabawasan ang epekto kan posibleng paglangkaw kan singil. Ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo!
Presenteng pinag-aadalan kan Committee on Good Government, Public Ethics and Accountability sa sangguniang panlalawigan ng Albay ang sarong ordinansa na magbabawal sa pagbugtak nin pangaran, litrato, logo asin iba pang pagkakamit-bid kan mga opisyal sa anuman na proyekto hali sa pondo kan gobyerno. Sa pagkikipaghuron kan DCGB News sa pamayo kan komitiba ni si Albay 2nd District Board Member Harold Ong Imperial, ipinaliwanag niya na sakop kan propesto ang gabos ng mga opisyal sa kada lokal na gobyerno sa probinsya nin Albay, pati naman ang siisay ng mga opisyales na mabisita digdi. Dagdag pa ni Imperial, partikular nindang pigaadalan ang penalidad na posibleng ipamugtak sa probisyon kan propwestong ordinansa. Matapos na maipaluwas ang istorya sa DCGB, manungod sa isyu kan mga solar water system sa Doña Mercedes sa Ginubatan, Albay, nagsulputan na ang mga kontrobersiya kan mga patubig sa mga barangay sa probinsya kan Albay. Sumunod digdi ang parehong proyekto sa barangay Doña Tomasa sa Ginubatan, asin sa presente ipinaabot ni punong barangay Glen Naparam na dain nagagamit na solar water system sa Purok 1 kan barangay Palanog kan Kamalig, Albay. Sa pagkipakiguron kan DCGB News kaya punong barangay na Param pinag-unambitan na nagpunang proyekto kan taon 2023. Ipinailing kan opisyal ang sarong dakulang tangke na may istruktura alagad kan binuksan ang korteng aparador dai ininin laog. Kan haputon sinabi niyang dapat na may booster pump sa laog kan pintuan na nagtatabang o magtatabang tanganing makaabot ang supply nin tubig sa gabos ng mga residentes kan barangay alagad. Perang taon na ang nakakalihis dai pa man ini sa graray na aasikaso. Mientras tanto, apera kaini ipinailing man ni Naparam na sarong dakula asin halangkaw na water stainless tank na dai napapakinabangan dahil anta dai ininin laog na tubig asin bako kompleto ang tangke sa pagsasabing daing taklob na ibinugtak ang nagibukan proyekto. Mientras tanto, pigbalo man kan DCGB News na makuhaan pahayag kan Department of Public Works and Highways o DPWH 2nd District Engineering Office, alagad pinag-unambitan na nasa staff meeting ang ahensya kung kaya dai makapagtao nin pahayag sa nasabing issue. Bilang preparasyon sa posibleng epekto kan Bagyong Quiapo, ipinaluwas kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o MDRRMC Daraga ang abiso, partikular na ang pagbabawal sa paglaog sa 6-kilometer permanent danger zone kan Bulkan Mayon. Sa MDRRMC Advisory No. 10/2026 na ipinaluwas ngunya na aldaw na pirmado ni Daraga Mayor Vic Perete, sinugo ang mga BDRRMCs kan Barangay Miisi, Matnog, Budyaw, Salvacion, Busay, asin Banyadero na magkondusir nin padagos na pagsubaybay sa sitwasyon sa indang mga nasasakupan asin padagos na pagantabay kan mga weather bulletin asin advisory kan Pag-asa. Basado sa Tropical Cyclone Bulletin No. 2 kan Pag-asa, alagad piglalauman na mapasiring sa Norteng Luzon ang Bagyong Quiapo, posibleng magdara ini nin mga localized thunderstorms sa rehiyon Bicol dahil sa trough na posibleng magpalala sa mga peligro na dara kan padagos na aktibidad kan Bulkan Mayon. Preparado si Hiraya Water Corporation President Lucio Co na mag-invest in dagdag na fundo tanganing mapakarahay ang supply kan tubig sa mga konsumidores kan Daraga, Albay. Iniyan pinaghiras ni Daraga Mayor Vic Perete sa DCGB News na napaghurunan ninda ni Co sa pagbisita nidang personal sa iyang opisina kanakaaging simana. Magigiramduman na enot ng pinag-unambitan ni Perete na gigibuhon kan korporasyon ang total pipe replacement tanganing masalidahan ang mga depektibong linya nin tubig asin ang planong paghanap nin mga dagdag na source tanganing mas maging makusog ang supply na mapapakinabangan kan mga Daragenyo. Si Lucio Co ang nakabakal kan dating Prime Water nangunyan pinangaranan niyang Hiraya Water Corporation na opisyal na magsusupply nin patubig sa lugar. Naninindugan ang Department of Health o DOH Bicol na papakusugon pa ang mga polisiya asin serbisyo para sa mga persons with disabilities sa rehiyon Bicol. Ini kasabay kan pagbubukas kan 2nd Bicol Summit on Health and Wellness Program for PWD sa Legazpi City, ngunya na aldaw Hulyo 23. Sigun kay DOH Bicol Regional Director Dr. Voltaire Guadalupe, kaipuhan na magibo ang mga promisa kan gobyerno sa sektor kan PWD sa paagi kan pagpapahiwas kan access sa mga pangaynot na
serbisyo, pagpapakusog kan mga programa asin pagsiguro na may konkretong benepisyong mamamatean ang kada saro. Katakot kay ni nagpahayag man in suporta si Regional Development Council Bicol Chairperson asin Albay Governor Noel Rosal sa inisyatiba sa pagtataong duon kan importansya kan pag-aram kan tunay na kamugtakan kan sektor sa rehiyon tangani makapagkrear nin mas magkakanigong programa asin serbisyong masimbag sa saindang pangangaipuhan. Sobra sa 18,000 na mga beneficiaryo sa bilog na rehiyon Bicol ang nabenepisyaran kan 20 pesos o 20 pesos na bigas program kan gobyerno nasyonal sa pagikang National Food Authority o NFA Albay. Sa ipinaluwas na datos kan ahensya pun kan Hulyo 16 sa goda 22 ngunya na taon na ipaluwas na ang kabilugan na 3,707 na sakunin bagas sa mga FTI sites o Food Terminal Incorporated sites sa Legazpi City, Tabaco City asin Vera Catanduanes asin nakatabang sa kabilugan na 18,535 na beneficiaryo sa paagiman kan koordinasyon kan mga ahensya kan gobyerno asin lokal na gobyerno. Dagdag pa kan NFA Albay na nasabing baratong bagas na kapag taonin ginhawa sa mga senior citizen, solo parents asin iba pang beneficiaryo sa saindang pangurual daw na pamumuhay. Bilang pagpapatibay sa preparasyon kan Bicol International Airport o BIA sa pagsimbag sa mga posibleng emerhensya sa aeropuerto, pinagkondusir kay ni ang full-scale emergency exercise na madurar sa kod alauna nin pagkahapon ngunya na aldaw. Formal na nagpuon na aktibidad alas 8 nin pagkaaga kung saan maawat kay ning mahiling ang kahandaan kan BIA, mga pasilidad, kagamitan asin mga personahes sa pagsimbag sa sarong simulated aircraft emergency, pati na ang pagpapakusog kan koordinasyon kan mga kaibahan ng mga ahensya. Sa ipinaluwas na abiso kan Civil Aviation Authority of the Philippines Bicol, mahiling sa laog kan aeropuerto ang mga emergency vehicle na may sirena, fire asin o rescue equipment, mga ambulansya, smoke effects, asin mga volunteer actor na maakto bilang mga biktima. Pinag-abisuan mo ng publiko na dai maghadit dahil ang taparte sa naini kan pigigibong emergency drill. Asin yan po ang mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Masunod ang mga detalyes man kan mga bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asin iba pa, makali sa nagkaperang pagirumdum. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kidney Care Time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto
Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Elevate your self-care routine with great finds and bigger savings at the Metro Supermarket Health and Beauty Fair, happening from July 1 to 31. Enjoy amazing deals with your favorite health, wellness, and personal care essentials, now with up to 50% off on selected items. And that's not all. Get a free gift with a qualifying purchase. Look good, feel good. Hashtag bold, beautiful you. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 258707 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sa detalyes kan mga barata sa lado nasyonal, hinagad ni Vice Presidente Sara Duterte sa Senado na simbagon ang gastos para sa pagkaon, inumon asin catering services kan sa iyang defense team support staff asin mga testigong mapartisipar sa iyang impeachment trial. Sa surat na may petsang Hulyo 7, 2026 na ipinadara kay Senate President Sherwin Gatchalian, sinabi ni Duterte ang mga arrangement na gusto niyang ipautob sa bilog na panahon kan pagdango. Kaiba na sa iyang mga kahagadan na angabos na pagkaon asin inumon para sa iyang kampo ilatag sa nasa itinlaan na holding room asin magpuon sa accredited cater kan Office of the Vice President o OVP. Sa kamawutan kaini na masimbagan ang security concern asin masiguro ang kaligtasan kan sa iyang defense team, support staff asin mga testigo. Kasabay kaini hinagadman kan Vice Presidente na ang Senado ang sumalo sa gabos na may kinaraman sa gastos sa pagdangog. Sa pagtapos kan sa iyang surat, sinabi ni VP Sara na naglaom siyang aprobaran kan Senado ang sa iyang kahagadan sa bilog na panahon kan impeachment trial.
Pinitik ni House Deputy Speaker asin Iloilo Representative Janet Garin ang kahagadan kan Office of the Vice President o OVP na simbagon kan Senado ang catering expenses kaini sa impeachment trial. Kan mahapot sa sarong press conference, sinabi ni Garin na highly improper asin medyo funny ang garong og gustong mangyari kan kampo ni Duterte. Sigun kay Garin, may opisina man ang Vice Presidente asin pwede nindang i-charge ang gabos na gasto sa saindang opisina. Sigun kay Garin, de pa kay nababasa ang nasabing surat, alagad ipinag-insister niyang maski may diretso ang depensa na magpili kan sa diri kaining caterer, bako magkakanigo na o hagadon sa Senado na ini ang magbayad kan nasabing mga expenses. Sinabi ni Garin na dapat mantinidong independent sa kada saroan prosekusyon, depensa asin impeachment court, asin bako magkakanigong hagadon sa korte na simbagon ang gastos kan labang saro sa mga partido. Paghurunan asin didesisyonan kan mga miyembros kan House Prosecution Panel ang manungod sa pagiging child spokesperson asin private prosecutor ni Attorney Benjamin Tolosa Jr. Iniyan ipinahayag ni House Lead Prosecutor Representative Jervil Luistro kasunod kan abiso ni Senate Impeachment Court Presiding Officer Chis Escudero sa prosekusyon asin depensa na ikonsiderar ang pagbabago sa indang mga tagapagtaram na bako sakop kan sub judice rule. Sigun kay Luistro, magkakaigwanin konsultasyon ang sa indang grupo kung ano ang pinakamarhay asin tamang lakdang, pero syempre sa indang tataawanin gabat ang magiging desisyon ni Attorney Tolosa. Ibinulgar ni Senator Panfilo Ping Lacson ang duwa sa pigtutubudan na Ghost Infrastructure Project sa siyudad kan Taguig na balwarte ni Senator Alan Peter Cayetano. Sa ex-post ni Lacson, pinag-unambitan niya ang dakulo na slow protection as in drainage projects o drainage projects na nagkakantidad din 100 milyones pesos kada saro o katumbas din sobra 2 bilyones pesos hali sa 6.79 bilyones pesos na budget insertion ni Cayetano sa erarong kan 2025 General Appropriations Act. Sinabi ni Lacson sa iyang post na dainang atrasan sa pagbubulgar pa kan mga ghost projects sa syudad. Tinawanin doon kan senador na ang mga proyekto kaibahan ang mga kinaimbeltahan kan kumpanyang kaini o kumpanyang sa diri kan pamilyang Diskaya nagpuon pa kan 2019 asin 2020 kung saan si Cayetano ang speaker kan Kamara. Padago siyang mga ngalap din mga ebidensya katakot kan budget insertions ni Cayetano kay ba nadigdi ang 25% na kickback hali sa mga slow protection as inibapang infrastructure projects sa rarong kan 6.79 bilyones pesos na budget insertions sa 2025 budget. 68 sa 70% na proyekto ang naipautob mantang ang duwang natatada na nagkakantidad ng 75 milyones pesos day na iluwas o day inaobliga ang pondo. Naghilingan sina Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro asin Chinese Foreign Minister Wang Yi sa sarong bilateral meeting sa sidelines kan ASEAN Ministerial Meeting sa Pasay City. Sa sarong payag, sinabi ni Department of Foreign Affairs o DFA na sa ginarete na uwanin doon ni Lazaro ang makusog na protesta kan Pilipinas sa bayolenteng aksyon kan China Coast Guard kontra sa mga tauhan kan Philippine Navy sa Ayungin Shoal kan Hulyo 20. Ipinahayag kan sekretaryo ang pangapulan kan Pilipinas na halion ang natatadang mga istruktura kan China sa Baho di Masinloc. Siring man ang pagkontestar sa AI-generated video kan China Daily na naglaladawan sa mga Pilipino bilang ukay. Apisar kan mga issue, sinabi kan DFA na nagkaigwa sinda Lazaro asin Wang nin sarong candid, comprehensive and constructive discussion may kinaraman sa kabilugan ng estado kan relasyon kan Pilipinas asin kan China. Piglatag na kan Kongreso ang preparasyon asin mga regulasyon para sa ikalimang State of the Nation Address o sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 27. Kaibahan digdiyan makusog na seguridad, dress code asin mga polisiya sa paglaog kan mga inimbitaran na mag-atendera. Sigon sa advisory kan House of Representatives, strictly by invitation ang pag-atender sa joint session kan ika-20 Kongreso kung saan mataram si PBBM alas 4 rin hapon sa plenary hall kan Kamara. Piglinaw man
gigubuhan na non-transferable ang mga invitation card asin kinakaipuhan na magpahiling nin seat card ang lambang maatender bago makalaog sa plenary hall. Makusog man na ipapautob ang assigned sitting o reserved sitting. Inabisuan ang mga bisita na mag-abot sa venue bago mag alas 2 nin hapon tangani matawan nin supisyenteng oras para sa security verification asin pagtukaw sa saindang nakadesignar na pwesto. Isasarado man ang gabos na entrada sa plenary hall sa pag-abot nin alas 3:30 nin pagkahapon. Ang mga maabot matapos ang nasabing oras, ihahatod sa pigdesignar na SONA viewing room. Sigon pa sa abiso na daing tutugutan na magluwas nin plenary hall, sagkod sa makahali si Presidente Marcos matapos ang sa iyang speech. Parte kan security measures ang pagsulog nin SOSEC sticker kan mga bisita kan Office of the President sa tuong parte kan sa indang gubing para madali sindang mamidbidan kan mga usher. Para man sa mga sulog na bado, piging ganyar ang mga maatindir na magsulog nin simpleng Filipiniana para sa kababaihan, barong Filipino para sa kalalakihan o business attire para sa parehong sexualidad. Matapos ang SONA, nakatalaan na magserbi ng refreshments sa South Wing Lobby para sa mga inimbitaran na bisita. Ani kalimang SONA ni PBBM, gigibuhon sa hampang kan joint session kan Senado asin Kamara de Representantes sa Batasang Pambansa Complex. Bareta sa ibang nasyon, sinikata na sa pwesto ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang Army Commander-in-Chief kaini na si Oleksandr Syrsky. Nangyari ang pagpalayap digdi nagkaperang aldaw matapos nahalion sa pwesto ang bantog na Defense Minister kaini na si Mikhailo Fedorov. Ito na nagpaluwas ang issue o nagluwas ang issue na nagkaigwanin dismintihan kaito sinda Syrsky asin Fedorov kan mga nakaaging bulan. Ang 35 anyos sa si Fedorov pigo-umaw dahil sa pagpapakusog sa ministry asin pagbabagong armed forces, siring man ang paglaban sa korupsyon. Sa lado kan Karawato Sports, opisyal nang kaentra ang Pinas tennis star o Pinay tennis star na si Alex Ayala sa main draw kan US Open, kung saan sa iyang ikaduwang pag-entra sa pangenot na torneo kan nasabing Grand Slam event. Kaibahan ang pangalan ni Ayala sa official entry list kan US Open. Nagigibuhon po on Agosto 30 sagkod Setyembre 13 bilang parte kan sa iyang ikaapat asin pinal na Grand Slam main draw appearance ngunya na season. Ang tennis standout na si Ayala na ngunya na sa number 29 ranking kan Women's Tennis Association o WTA. Naglalaom na ipapadagos o maipagpapadagos ang sa iyang magayon na kampanya sa mga Grand Slam matapos ang matarayumpo niyang laban sa Wimbledon. Sa Wimbledon, minabot si Ayala sa round of 16 matapos daogon ang defending champion na si Iga Swiatek na makukonsiderar bilang sarong dakulang tarayumpo sa iyang karera. Nakuha man ni Ayala ang sa iyang primerong Grand Slam main draw victory kan nakaaging taon kan daogon niya si Clara Tolson sa primerong round kan US Open bago dagos na nadaog kay Cristina Bucsa. Matapos ang sa iyang pahingalo sa Pilipinas kan nakaaging semana, sa giraray napupunan ni Ayala ang preparasyon para sa US Open Series. Masunod na masabak ang graduate kan Rafa Nadal Academy sa Mubadala DC Open sa Washington, kung saan makawat siya sa singles asin doubles event. Makakatim niya sa doubles ang tennis legend na si Venus Williams. Naimbento kan sarong Spanish engineer ang Inconest, saro ining incubator na nagagana gamit ang bote ng tubig asin baterya. Ang nasabing incubator ginibot tanganing matabangan ang mga premature na umboy sa mga low resource na nasyon. Ang portable incubator ginamit o ginibo gamit ang 3D printing asin mga affordable na materyales asin kung ikukumparar sa commercial incubator na minakantidad ng 35,000 euro o kapareho nin sobra sa 2 million pesos, nasa 350 euro o 23,000 sa naan kantidad kaini. Sa presente, nasa 290 o 220 na units ang napahiwas na sa 30 nasyon, kung sa inailigtas naman kaini ang nasa 4,000 na mga umboy. Istorya na iiba. Dahil kan matinding init kan panahon sa Japan kada summer season, sarong kumpanya na midbid sa pagibo nin mga refrigerator ang nagpaluwas nin kakaibang solusyon sarong human refrigerator. Kan Hulyo 15, 48 persona ang na-ospital sa Tokyo dahil sa heat stroke. Ina nagbusol sa kumpanyang SDRS na magkrear nin sarong personal cooling cabinet na pigaapod nindang Do Himon Box. Tangan imasimagan ang naglalangkaw na pangangaipuhan para sa alternatibong pampalipot. Ang
do himon back sarong metal na kahon na may malinaw na salming na pintuan na idinisenyo tangani maging personal space kan mga tawo. Paglawag digdi makaka-eksperyensya nin lipot sakop o poko mas o menos 5 degrees Celsius na direktang nakatutok sa payo, liog, abaga asin likod. Sigun sa nag-imbento kay ni ang 10 minutong pagtinir sa laog kan kahon, ang supisyente na tangani makaskas na mapababa ang temperatura kan hawak asin mabawasan ang mga sintomas kan heat exhaustion. Ngunyan na aldaw, Hulyo 23 taon 1864, kanamundag si Apolinario Mabini o mas midbid bilang dakilang paralitiko asin utak ng revolusyon na taga-Talaga, Tanawan, Batangas. An sa iyang pangaran na ini, mauot siyang maging padi, alagad mas gusto ni Mabini na ipagtanggol ang mga pobre kung kaya nag-adal siya nin abogasya. Kan taon 1896, nagkahiling o nagkahelang si Mabini na nagkausakan sa iyang pagkaparalisa kan sa iyang mga bitisa. Kanagpuunan himagsikan kan katipunan, inarestar siya kan mga otoridad kan Espanya dahil sa pigtutubudan siyang membro kan katipunan. Alagad ay aram kan kadaklan na bako siya membro kan katipunan, kundi kan La Liga Filipina, sarong organisasyon kan mga reformista na pinamamayuhan ni Jose Rizal. Pagkatapos kay nagsurat siya nin mga subversibong payag na nangangapulan nin pagkasararo kan mga Pilipino kontra sa mga Espanyol. Asin yan po ang kabilugan kan mga bareta. Darakulang bareta na pinagtarabangan na isurat dyan sa samuyang DCGB News Base. Sa pangaran kan samuyang news director asin news manager Sir Mar de la Cruz, na iyo ang nangyanot sa pagsurat kan bareta, kaibahan si Nicole Ann Gloriano. Ang samuyang mga kaibahan sa laro teknikal, Kuya Nems Flora, Jerome Nico Martinez sa IT, kaibahan sa ito yung mga on-the-job trainee, hali sa Sorsogon State University. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Inzal Mustaza, nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay, marhay na pagkaudto. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray